You'll get to know him soon enough, and better than me. The administrator has better things to do than mix with us. Okay. Thank you, Nurse Crane. เราจะไม่ถามเขานะว่าห้องเราอยู่ไหนเพราะว่าพยาบาลเครนเนี่ยโดโรธีเครนเนี่ยเขาบอกเราอยู่แล้วว่าแล้วก็ตอนนี้โรงพยาบาลนี้แบบงานหนักมากเลยตอนนี้เต็มแล้วโรงพยาบาลไม่สามารถที่จะรับคนไข้คนไหนเข้ามาได้อีกนะครับโอเคผมขอไปเอานอกเส้นทางแป๊บนึงนะดูนู่นดูนี่เก็บนู่นเก็บนั่นเก็บนี่มีอะไรเก็บเปล่าวะเอ้าออกเข้าไม่ได้นะโอเคห้องเราอยู่ชั้น2นะครับโดยที่ได้กล่าวไว้แล้วนะอันนี้คุยได้ไหมรอพอเหรอ Good evening, sir. สวัสดีครับ I'm Dr. Jonathan Reed. ผม I'm ด new ร here. จนาธาน I've รีด already heard about you, Dr. Reed. I'm Milton Hooks, the ambulance driver for this shithole of a hospital. That's quite a blunt introduction, Mr. Hooks. You can call me Milton. I like to speak my mind, Dr. Reed. Perk of the job. Don't judge me, and I won't judge you. I'm not sure I understand what you're talking about. Well, I'm no doctor, but I'm pretty sure a gun can't be used as a surgical instrument. You have a keen eye. I learned to shoot during the war and have carried one ever since. Old habits die hard. No need to explain, Dr. Reed. And if you ever need a better gun, remember, I may have something for you. อ๋อเขาเป็นคนขายปืนเหรอคุณ What is ไม่ Are ถาม you really smuggling weapons through the hospital? And why not? I've already been attacked by patients, you know. And by gang members willing to steal my money. But you're not defending yourself. You're selling guns to civilians. You keep people alive your own way, Doctor. I offer them another way to protect their health. How is the situation around here? You want to hear the situation is all right? It's fucking awful. We lack everything. And it's getting worse every day. ประมาณว่าพี่ถามว่าสถานการณ์ของที่เนี่ยโรงพยาบาลแห่งเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างมันบอกว่า fucking awful ก็ประมาณว่าแย่มากแล้วก็ we lack everything ก็แบบว่าเราเนี่ยแบบด้อยในทุกด้านเลยแบบขาดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ถามนะครับว่าอาชีพเขาเป็นอะไรเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะเขาเป็นไดเวอร์นะครับเราลองเล่น I'd เทรด like ดู to ดีกว่า see your goods. บอกว่า Wise ขอดู choice, สตั๊บ Dr. หน่อย Reed. A reliable gun is what everybody needs these days. เรามี88 บาทเองอะไปดีกว่ายังไม่ซื้อนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ปืนเลยเท่าไหร่นะนี่อะไรอะหยิบแม่งเลยอันนี้เป็นด็อกเตอร์เหรอสวัสดีครับ So it is true. The famous Dr. Reed ด็อก has เตอร์ joined ที่ us. โด่งดังลีส I จอย can't think of any better news during these terrible times. Do we know each other? เรารู้จักกันไหม Yes. ที่จริงเราก็ใช่เราเจอกันมาก่อนที่มหาวิทยาลัยนิวยอร์ก Dr. ล็อกเฟลเลอร์ Tippett, yes, I remember. อ๋อ I was ฉันจำได้ assisting แล้ว Professor Carell in his research about coronary bypasses. He had nothing but praise for you. He was also very confident about your future. And look at you now. Eminent surgeon and blood transfusion specialist. medical check up Do you need any medical assistance yourself, Doctor? Come on, don't be ridiculous, dear colleague. Goodbye, Dr. Tippett. เกมนี้มันจะออกเป็นแนวแบบมันไม่เชิงแอคชั่น RPG แล้วทีเดียวแต่มันจะเป็นแบบกึ่งๆแบบให้เราแบบถามคนนู้นคนนี้อ่ะมันเป็นเรียกว่าแนวอะไรวะจริงแล้วผมก็ไม่ค่อยถนัดนะเพราะว่ามันสนทนากันเยอะแล้วภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้ดีเลิศอะไรนะจริงๆแล้วเป็นป้ายขาดๆนะครับอ่านไม่ค่อยจะรู้ความเท่าไหร่ Dr. Swansea is right. ดรสวรรค์ศรีนี่ก็บอกประกาศไปทั่วโรงพยาบาลแล้วนะครับว่าเรามาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือง่ายๆก็คือเขา
เขารู้กันหมดแล้วล่ะว่าด็อกเตอร์โจนาธานลิชมาที่นี่นะครับเขารู้กันหมดแล้วไปที่ห้องกันดีกว่านะเราไปที่ห้องเราก่อนดีกว่าขอที่ผมจะเป๋ไปมากกว่านี้เขาบอกว่าห้องเราอยู่ที่ชั้น2นะ go to your room โจนาธานลิชสองบันไดอยู่ไหนวะเชี่ยบันไดอย่างนี้ไปที่ห้องเขาบอกว่าห้องจะอยู่ริมสุดของชั้น2แล้วก็มีชื่อเราสลักไว้บนเขาบอกว่าสลักไว้บนหน้าประตูนี่อะไรเนี่ยดาบเหรอเชี่ยที่เลื่อยกระดูกเชี่ยมีอาวุธในโรงพยาบาลด้วยเหรอวะเพ่กูขโมยทุกอย่างเลยจริงๆอันนี้อะไรอะดร.ทิปเป็ดดร.สติกแลนด์ดร.แอ็กลอยหมายถึงว่า3 คนอยู่ในห้องเดียวคือแบบเอาง่ายคือตอนนี้โรงพยาบาลเนี่ยที่เนี่ยพื้นที่ไม่ค่อยจะพอนะครับขนาดคนไข้ยังไม่พอเลยอันนี้ดร.รีสเราเองนะครับโอ้โหโคตร VIP เลยเฮียคนเดียวห้องเดียว This must be the place. It's definitely away from prying eyes. Relegated to the shadows. A kingdom of my own. บอกว่า At least I won't be sleeping in a coffin. อย่างน้อยแล้วก็หลับได้ที่นี่แล้วก็ได้ทำอะไรที่เราต้องการจะทำด้วยนะครับ The flower's dying. It needs water. ต้นไม้กำลังจะตายต้องการน้ำอันนี้บอกว่าให้เราสำรวจเลือดของวิลเลียมanalyst สีฟ้านี่คือมันดีกว่าสีเขียวไหม William Bishop's blood is much more unstable than human blood and shows extensive mutation. But this is not what happened to me. I must keep on searching. บอกประมาณ The ว่า sun is about to rise. I can feel it. I'll continue tomorrow night. I have so much time now. คราวนี้ก็ประมาณว่าเดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะว่าเลือดของวิลเลียมที่เราได้มาเนี่ยครับคนที่เราสู้ด้วยที่เป็นเหมือนมินิบอสหรือไม่ก็บอสนะซับซ้อนกว่ามนุษย์คนอื่นๆแต่ก็ยังไม่ใช่คนที่เพกตามหาอยู่ดีเพกบอกว่าเพกต้องคีมเซอร์ชิ่งแต่ว่าประเด็นคือว่าเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วทำไมเห็นเงาตัวเองในกระจกเป็นมันพายไม่ใช่เหรอ Holy shit คราวนี้เพจบอกว่าต้องรอก็คือให้เราพักผ่อนจนกว่าถึงคืนพวกนี้เรื่องอะไรมีไข่กระดูกอะไรโผล่มาด้วยคืออะไรวะ defensive skill คง play but stop them in their track and making them easy to kill something that can move เหมือนประมาณว่าดีป่าวะให้มันอยู่ให้มันแช่Shadow Mist บัตรใบก็อาจจะดีก็ได้นะลองดูสิ600นิดเดียวไม่เสียหายแล้วก็ Interior by Capacity ตอนนี้ยังเหมือนกับว่ามันยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ผมรู้สึกว่าไซแอนอันนี้คือ Tactical The shadow help hide the vampire turning them invisible to it return it then the vampire
มีสตามิน่ามา300เท่าไหร่500พอหรอดูอยากรู้ว่ามันจะให้ใช้ยังไงนะครับเพราะคอนเฟิร์มMajor District แล้วอะไรทำไมมัน Team Treatment for New Rugia The more leaf you take the unhealthier the district become if district health drop below the critical this hole it will plug into charge it for you to decide of district phase โอ้ยเฮียแล้วอันนี้คือที่คิดที่เส้นหรือด็อกท่าเรืออันนี้ก็ยังไม่รู้ที่พิลล่าโดตริเกตIf I'm to stay here until my research is complete, I'd better learn to hide my true nature from the mortals. But what about my thirst for blood? ให้เราช่วยเหลือโรงพยาบาลนี้Answer the door อะไรวะใครเคาะเหรออ๋อเนิร์ดเหรอโดโรธี Yes, Nurse Crane? How can I help you? มีอะไรช่วยเหรอ I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. A But what- crisis, you say? Crisis Our supply of antiseptics is nearly depleted. I was hoping there was another box up here, but What type of hospital are you running? No antiseptics? you have been away too long, Doctor. With the war and now this epidemic, supplies have been running scarce for months now. I may have a solution. In France, during the war, drugs shortage was a daily problem, and we had to use our wits to overcome the shortages. However do you mean? If combined correctly, certain household chemical products can be used in a pinch instead. Now, where's the hospital storeroom? The storeroom? Fat chance. This is the Pembroke, and space is luxury we don't have. Everything used to be stored in the old morgue. Perhaps I should look there first. Where is this morgue? It's the large building behind the hospital. You'll need to go in the back door because it's been sealed off for sanitary reasons. Take this key. It opens a small back entrance at the end of a narrow street. The abandoned morgue behind the hospital. A small door at the end of a narrow street. On my way then. Thank you, nurse. โอหมอกคืออันนี้ผมไม่ทราบเลยครับว่ามันคืออะไรนะเดี๋ยวกดฟันตรงนี้ได้ไหมกดฟันไม่ได้นะโอเคจะลองอาวุธใหม่เท่าไหร่ยังไม่สนดีกว่านะเราเขาบอกว่าประตูหลังเข้าได้เหรอได้ปะเข้าไม่ได้แต่ทำไมมันเหมือนเข้าได้วะหมอกอันนี้เหรอหมอกไม่ใช่นิเทอร์โอหมอกแย่แล้วถังขยะคุยเหรอคุยขยะได้ด้วยเหรอเกียดเป็ดI cannot enter. ไม่สามารถเข้าได้ล็อกแม่งทุกประตูอะหยิบเฮ้ย
L2 หายตัว R2 คืออันนั้นนะเอาเดเมจ42ดาเมจ65ดาเมจ45ออฟแฮนด์ทำไมถึงเลือกไม่ได้อะครับงงคือถ้าเกิดเราเลือกเป็นอาวุธ2 มือเมื่อไหร่เนี่ยมี99เลยเหรอถ้าเราเลือกเป็นอาวุธ2 มือเมื่อไหร่เนี่ยมันจะตัดออฟแฮนด์เราออกเหรอถ้าบอกว่าออฟแฮนด์ผมไม่สามารถใช้อะไรได้นอกจากแพรี่ถ้าผมใช้อาวุธ2 มือแต่ถ้าเกิดผมใช้อาวุธมือเดียวผมก็จะสามารถที่จะใช้อาวุธเสริมอีกอันหนึ่งได้สับเอาเหรอ72 65 45 45 99เจอแล้วครับ Scowl voices in the garden. I should investigate. If they were to find somebody. Enter the armor. เป้บอกได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ควรจะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยมันขู่ว่ะมาโอ้ยแม่งกระโดดกัดไอ้สัตว์ไอ้ตัวนี้มันดุคล้ายๆมินิบอสเลยอะอะไรอาการทำไมแล้วนี่หยิบอะไรมาโฟโตกราฟหยิบของมาหยิบรูทได้นะมีรูทด้วยเหรอเยี่ยมไปเลยมีแวมไพร์อยู่เต็มไปหมดเลยแล้วโรงพยาบาลไม่ปลอดภัยได้ไงวะจริงเฮ้ยรูปคนนี่คืออะไรอ่ะอุ้ยเจออีกแล้วเอาเป็นอาวุธ2 มือดีกว่านะเขาของถนัดแพรรี่มากกว่าจึ๊กปวดหลับเอ้าอ๋อหมายถึงว่าคนนี้อยู่ในโรงพยาบาลปะโอ้โหนี่คืออยู่นอกโรงพยาบาลนึงเหรอแวมไพร์เต็มไปหมดเลยเนี่ยนะทำไมมันเถื่อนอย่างนี้วะนี่คือวิ่งอ๋อแล้วประตูโรงพยาบาลก็อยู่ทางเนี้ยแล้วแวมไพร์ก็อยู่ข้างนอกโอ้โหแม่งโคตรแบบแย่เลยอะเราไปที่โอหมอกกันก่อนครับเชสโก
อ้าวแล้วกูก็ออกมาเพลินเลยมันอยู่ตรงไหนนะเชี่ยนี่ตรงนี้ปะอุ้ยแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเราผมเข้ามาที่โอมอกแล้วtry out different skill combo to a deadly combo mid fire useful ทำไมมันเสียงเป็นอย่างนี้ใช่ก๊าซที่นี่มันแลดูแบบเก่าๆนะครับแล้วไอ้รูปคนนี่คืออะไรอ่ะ Bring back the wallet to its owner to owner นี่คือ shelter key but diary mock key ใน wallet ครับอยู่ข้างนอกเอาไงดีเราออกไปคืนกระเป๋าตังค์ก่อนดีกว่าเนาะแต่ว่าในที่นี้ต้องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่ามันถึงกับต้องแบบโหลดไอ้นี่เลยเราเอาอันนี้ไปคืนเจ้าของก่อนดีกว่าอยู่อีก70 กว่าเมตร let's go เขาเป็นใครอ่ะเอ้าหายไปไหนแล้ววะเชี่ยเป๋าตังค์เป็นของใครวะBring back the giant morgue discarded. Midnight the Garden อ๋อเป็นของคนที่ขายปืนเดี๋ยวมึงนะอยู่แถวนี้ได้มั้งนี่เอากระเป๋าตังค์มา Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives? I have found your I wallet. have some good news, Milton. What? The epidemic's over? I retrieved your wallet with all the money and a certain picture. Well, yeah, Pippa Hawkins is my girl. So what? Is it the difference of skin colour that bothers you? Not at all, Milton. Good. Please, take this money anyway. To remind you to keep your mouth shut. Not everybody is as broad-minded as you, Dr. Reed. Do you need any medical help, Milton? I'm fine, Doc. Physically, at least. But I would give everything to be in a better place right now. I'd like to see your goods. Wise choice, Dr. Reed. A reliable gun is what everybody needs these days. ปืนเขียวมันดีไหมอ่ะทุกคนผมไม่รู้เลยว่ะไม่ no idea เรื่องนี้เลยอ่ะแต่ผมว่าเฮ้ยแต่เดี๋ยวเราถามคำถามส่วนตัวเขาได้หรือยังอ่ะเราคุยกันใต้ที
Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives? What's going on between you and Nurse Hawkins? Pippa's tired. Tired of all this shit. Tired of all those corpses piling up. She's as depressed as I am. During the war, I witnessed a few couples just like you come together in difficult circumstances. It can be very damaging. Maybe you're right. But we support each other. And that's all that matters. Goodbye, Milton. เขามีความสำคัญกับไพเปอร์ฮอสกินคอปเปอร์ไพเปอร์อยู่ไหนอ่ะนี่ Good evening, Nurse. Good evening, Doctor. I don't think we've been introduced yet. My name is Pippa Hawkins. And I'm Dr. Jonathan Reed. Dr. Swansea has recently offered me a position in this hospital. Well, it's a euphemism that your help will be appreciated, Doctor. Pepper, I know you're very close to Milton Hooks. Yes? Milton Hooks is my man. If you want to report me for that, just feel free, Doctor. I have no intention of reporting you, Nurse Hawkins. But are you aware of the risks? The rules say I won't be allowed to work as a nurse anymore. But here at the Pembroke, we break rules all the time. Is he worth the risk? Hey, I'm no perfect woman, and Milton is not the finest bloke. But we do our best to get by. That's all any of us can hope for nowadays. Goodbye, Nurse Hawkins. ก็ประมาณว่าเขาบอกว่าถ้าจะรีพอร์ตก็เหมือนว่าเขาที่โรงพยาบาลนี้เขาห้ามแบบเป็นแฟนกันมั้งถ้าจะรีพอร์ตก็รีพอร์ตเลยแต่เพ่บอกว่าเพ่ไม่ได้มีเจตนาจะรีพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าผู้ชายอ่ะคุ้มไหมที่จะเสี่ยงที่แบบจะโดนไล่ออกเพราะผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ตอบบอกประมาณว่าเขาก็ไม่ใช่คนที่ดีเลิศส่วนผู้ชายก็ไม่ใช่คนที่ดีเลิศก็เหมือนกันอะไรประมาณนี้ครับยังคงได้ยินเสียงตัวอะไรร้องอยู่นะครับไปแต่เชื่อว่าไม่น่าจะจัดการยากไม่จริงอยู่เอาเรื่องอยู่อยู่8 เมตร 7 เมตร 6 เมตร 5 เมตร 4เอ้าแล้ว5 เมตร 10แล้วก็หายไปเลยเชี่ยคือมันอยู่ในตึกนี้ไหมเนี่ยงงไปนิดนะเราเข้ามาทางไหนวะเข้ามา It's locked. โอหมอกเข้าใจว่ามันจะมียาแต่ทำไมไม่เจอยาวะอยู่ข้างบนปะชั้น2อะตัวพวกนี้อยู่นี่ Behavior is similar to the infected William Bishop.
Must be the same strain. This Right. sickness moves faster than influenza. เป็นลักษณะการโจมตีเดียวกับไอ้คนที่โจมตีคนนั้นเลย ที่มันมินิบอสนะครับเพื่อนมีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่าเจอแล้วหนึ่ This งตัว key ยา will surely grant me access to the basement. อ๋อเข้าไปยังที่ใต้ถุนตึกนะครับใต้อาคารแช่แข็งมันตายไหมตายเก็บมาไม่ก็มียานี่ Balls of Mars, fortifiers. As หรือ popular ว่า as มีศั they ตรูมา are พระเอกจะ ineffective, หยิบ but อาวุธเอามาเอง they do ให้เราสัง contain เกตว่า iron มันทำอะไร tartrate, and that might prove itself useful. ได้ศัตรูมาไม่มีเส้นสามอุ้ยมีเสียงขู่ด้วยอะขู่ไหมวะเวนหลอนนั่นน่ะขู่กูเฉยเอ้าแล้วไอ้รอยเลือดนี่คือไฟยูสูนี่นะเลือดมันนำไปสู่อะไรอ่ะประตูก็ล็อกอยู่ดีลงใต้ดินดีกว่านะครับอุ้ยเฮียอะไรวะอะไรอะเฮียโผล่มาแล้วก็ไปหลอนทำกูหลอนอีกแล้วโอ้โหเต็มในสตู These skulls feed from corpses and the husks of animals. They're not after blood. เอ้าทำไมพระเอกกด R1 ไม่ได้อะทำไมผมกดกัดไม่ได้เลยวะแย่แล้วไฟล์ use medical เฮ้ยทำไมแย่แล้ว lost skull เปลี่ยนอาวุธให้พระเอกก่อนถ้าจะไม่รอดว่ะเอาเป็นลิ่มกัดแม่งเลยเฮ้ยจะเกินไม่ได้อีกสักโอ้ยโดนอะไรอะกล้องมุมกล้องโหเวรมากแลกกันไปอีกทีตายโอ้โหเดือดอยู่นะไอชันเกมนี้ก็เอาเรื่องอยู่อะแต่ว่าเมื่อกี้มันมีตัววาร์ปได้ตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนผมยังหามันไม่เจอมีตัววาร์ปได้นะเมื่อกี้ไม่ใช่แค่ไอตัวกระจอกพวกนี้ยังมีตัวเก่งกว่านี้อยู่แต่แค่หาไม่เจอใครอะ local investigate a new citizen investigate
บอกว่าให้เราdisappear by district you can start new quest by tagging with Cilium your map Mr. Connor's injuries don't match the report. I'd better look into this. but assault you just acquire your new type of offhand weapon equipped to direct assault but find out the cause of death ยังไงอะ corner of lip Traces of a pinkish foam at the corner of the lips. Some sort of drug overdose, perhaps? ไม่แน่ก็อาจจะตายเพราะว่าเสพยาเกินขนาดเพราะว่ามันมีฟองออกมาจากปากเป็นน้ำลายฟูมปากครับแล้วก็ Multiple abrasions and scarring on the arms and legs. ที่แขนและขามี Old and distinctive แผล injuries of a sailor or a fisherman. แผลเป็นเหรอ open shape The เปิดอก chest was originally opened to perform the operation. The sutures are clean, but the chest has been reopened. A puncture over the left lung, possibly a chest tube insertion. Not the cleanest work, but I think it was successful. Signs of internal bleeding. So, Dr. Tippett's anesthetics were incorrectly dosed, causing the patient's death. And then he tried to operate on him again. Tippett has made an egregious error. It's time we talked. ต้องคุยกับด็อกเตอร์คนนั้น The hard they fall แล้วอาวุธที่ได้มาใหม่อะมันบอกว่าเป็นพวกประเภทแบบอะไรอะ assault but หรออ๋อเข้าใจละ แต่ว่าถ้าเกิดแบบผมเลือกอันนี้ไปปั๊บเนี่ยผมก็คือมันจะออฟแฮนด์มันจะเป็นอย่างนี้เลยทันทีอะดิก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีอะควรจะเอาเป็นขวานี่แหละเอ้าแล้วอาวุธที่เลือกหายไปอีกโอ้ยเวนตบแพ้ดีเราได้ด้วยแน่ตัวเนี้ยไม่ธรรมดาวะไฟล์ยูฟูก็ไหนอะตันอยู่ในโซบัตเฮ้ยโอ้ยอะไรวะเฮ้ยมันแยกวิญญาณได้เหรอ
เท่าไหร่สับเข้าไปดุเว้ยตาย These scowls can be so ferocious. I'm not sure I can defeat them without becoming stronger. To drink blood is so tempting. เมื่อกี้เพลงพูดว่าอะไรนะมีเสียงประตูเปิดปะปุ๊บครับ the treatment for fatigue คืออะไรวะสับพางงแล้วกูตายเลยเราต้องขึ้นไปชั้น2เปิดประตูเฮ้ยกัดคอไม่เอาโดนซะขอต่อเลือดหน่อยตายอยู่นิ่งเฮ้ยซีเรียสเหมือนกันนะเนี่ยพอมาเกมเนี้ยซีเรียสอยู่เอาเรื่องอยู่อะออกจากที่นี่นะแล้วก็ค่อนข้างซีเรียสอยู่ครับไม่ได้เล่นง่ายๆแบบฟันๆมั่วๆซั่วๆจะผ่านเนี่ยก็เกมก็โอเคนะไม่ได้แย่อะเปิดได้เหรอประตูเปิดไปทำไมอ่ะนี่เข้ามาที่โรงพยาบาลแล้วเปล่าอ๋ออยู่ในโรงพยาบาลแล้วจริงๆอะนี่มันเชื่องกันนิดเดียวเองนะระหว่างไอ้พวกที่แบบ Good evening, Doctor. I believe we're going to be working together. Dr. Reed. Dr. Swansea informed us of your arrival, but I could not dare to believe we'd have such good fortune. Such an honor, sir. Thank you. And you are? I am Thoreau Strickland, Dr. Thoreau Strickland. I'm a great admirer of your work, Dr. Reed.
Please, could you tell me something about yourself? I'm a great admirer of your work concerning blood transfusion, Dr. Reed. เพจดูแบบมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะเกี่ยวกับพวกแบบเขาเรียกว่าไงการปลูกถ่ายเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแต่คนชื่นชมนะ Goodbye, Dr. Strickland. Interrogate Grenade and about error Tippet about medical error ให้เราไปสัมภาษณ์กับดร.ไม่ใช่คนนี้ใครอ่ะคนนี้มีหลายคนมากๆนะที่ผมไม่ได้คุยแต่ต้องค่อยๆไล่คุยไปครับแล้วอันนี้มันบอกว่าพอดีมันไปเจอศพข้างล่างนะแล้วมันเกี่ยวมีบันทึกหมออยู่นะ7 เมตรสัมภาษณ์กวินเนตบานากะกับบานาแกนกับโคโรแรนทิมเป็ดGood evening, sir. Doctor. Good evening, madam. Can I help you? It's my son who needs you, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. How can I help your son? I'm Beatrice Goswick, mother of Mortimer Goswick. Could you check on him, please, Dr. Reed? I've heard much of your talents as a physician. What do you think of your reception here? Any complaints? I have had the uttermost reservations about this hospital since we arrived. But we had no other choice, considering the state of emergency. Is there something in particular that's bothering you? Some of the staff were not especially welcoming. I suspect they're not accustomed to dealing with patients of such social standing. Tell me more about your arrival at the Pembroke Hospital. What gave you such a bad first impression? The ambulance driver was quite rude, for a start. And that nurse, Miss Hawkins, seems to have quite a dubious attitude. What do you mean? She managed to secure a bed for my son despite the epidemic. It was a relief, but it wasn't cheap. She charged you for a bed? Yes, and I paid without question, considering the urgency of the situation. Oh. I share your concern, Mrs. Goswick. Be sure that I'll talk to the people involved. I don't expect compensation, Dr. Reed. But I'm aware such behavior would not be tolerated in other hospitals. Goodbye, Mrs. Goswick. Good This evening. hospital seems I'm to be Dr. falling Reed. apart. Can I help at all? No, Really? Why are you here then? I don't want to talk. My throat hurts too much. I suppose that this pain is the reason you're here. Is someone taking care of you? Yes. And no. Could you at least tell me your name, sir? Mortimer. Mortimer Goswick. I have to go now, sir. But don't hesitate to contact me if you need any help. Good evening, sir. Doctor. This hospital seems to be falling apart. But in the Yes, circumstances, Doctor? I'm willing to give you the benefit of the doubt. Please, could you point me in the direction of the morgue again? It's the large boarded-up building behind the hospital. You can't miss it. The key I gave you will open the small back door to it. Why then do you always work the nights? Don't you ever sleep? At the Pembroke, we're always hands on deck. That's all for now, Nurse Crane. Thank you. ยังหายคนนั้นไม่เจอเลยครับด็อกเตอร์ Always knew the words to calm the ไม่ children. คนนั้นอ่ะเอ้าเฮียด็อกเตอร์มีด็อกเตอร์เอ้ยอะไรอันโนด็อกเตอร์กรีนเน็ตบันนี่ไงคุยในคอม Good evening, Nurse Brannigan. Good evening, Doctor. ดูมีพิรุธนะเราอ่ะ Tell
Tell me what Dr. Tippett did. I know his mistake caused a patient's death. If I had not covered up his error, Dr. Tippett would have been fired from this hospital. I could not let that happen. You can't allow your emotions to dictate your conduct concerning patients, Nurse Brannigan. Look around you, Dr. Reed. Do you really think we can afford to lose a brilliant practitioner like Dr. Tippett's in our situation? Perhaps you did it with the best intentions, Nurse Brannigan, but you took a great risk. Must I remind you that a man died? You mean you've never made a mistake? Never covered your tracks? Come on, Doctor. I wasn't born yesterday. Goodbye, Nurse. Call me if you need assistance. นี่ไงไอ้ทีมเปสอยู่นี่มานี่ดิมาคุยกันหน่อยดิ Good evening, Dr. Tippett. Dr. Reed, any good news to share? Corcoran, I want you to tell me about Mr. Connor. How did he die? What happened? He was my patient. He died because of my mistake. That's the blunt truth. Who was this patient? I don't know. Some sick man from the docks, maybe a fisherman. I had no time to talk with him. No one claimed a body. What was the nature of the mistake? It was a twofold error. My diagnosis was wrong, and the administered dosage was too strong. Why not stop practicing? Are you mad? I killed that man, I admit it, and it won't happen again. I have saved so many lives since then. I will cover for you, Dr. Tippett, by keeping what happened to Mr. Connor to myself. I don't know what to say, actually. I can't exactly force you to become my accomplice. You didn't force me. This is my decision to make. I believe you're still of use to the hospital, considering the situation. Then I can เพ make ลง you มันจะ this ปกปิดความ promise. ลับไว้นี้ให้นะครับ As แบบ soon เพราะ as ว่า the เห็น epidemic แก่ is ความสามารถของด eradicated, รคนนี้ I will resign. นี่ personal question plan after you What will you do after your resignation? Do you have a plan? I always fancied visiting Cyprus. Such a beautiful island. I could เรา buy จะ a เก house ษียณอะไรอ there ย่าง by งี้นะ the sea. Read poetry and wait for death. Do you need any medical assistance yourself, Doctor? Come on, don't be ridiculous, dear colleague. Goodbye, Dr. Tippett. ทีนี้ก็ให้เราไปคราฟยังไม่มีเวลาคุยเดี๋ยวค่อยมาเดินสำรวจอีกทีนะคราวนี้เดี๋ยวผมต้องขอไป Stop following me. คราฟยาทิทเมนต์ออฟแฟกูนี่คือไม่เคยเข้าใจว่าคือฮะอย่าไอในที่สาธารณะเอ้าแล้วคนไม่สบายไม่ให้ไอได้ทำยังไงวะสเปดเช็ดครับยานะไหนตรงนี้เหรอครับยังไงเอ่ยทิสเมนต์ครับมาแล้ว1 อันเอ้าเชี่ยแล้วเชี่ยขาดเลยเชี่ยแล้วอะไรอันนี้ก็ขาดอันนี้อ๋อโอเคอยู่นะAttack Speed 10 3ไปซบบัตกับสตันทำให้แบบสตันมากกว่าเดิมโอเคนะเปลี่ยนอยู่ไอพอน to a new level require that flip more damage and you also gain attack automate slot hit โ
เจอศัตรูที่เป็นแวมไพร์ก็บ่อยนะอาวุธมือเดียวควรเอาเป็นอะไรดีวะขวานมันก็ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่จริงๆเฮ้ยทำไมมันถึงมีเลเวล3เลเวล2แล้วอันเนี้ยทำไมมันมีเลเวลเดียวอะค้ามาแล้วบิงเดอร์โดโรธีเครนโอเคเอาตัวที่เราคราฟนะครับไอ้ทรีทเมนต์เนี่ยนะตัวยารักษาที่เราคราฟได้เอาไปให้โดโรธีเครนที่ห้องรับรองโดโรธีเครนไหนวะนี่ไง But in the circumstances, Finally, I'm you've really- returned, Doctor. Did you find anything of value? Yes, nurse. You've worked your first miracle, Doctor. Now, this patient here needs immediate treatment. Duty calls. When the storm has passed, I'll show you how to mix the remedy yourself with the same basic ingredients. Many thanks, Doctor. เดี๋ยวจะสอนผสม When นะ you've เมื่อเว finished, ลา you ว่าง ought to report to Dr. Swansea in his office. He's been looking for you. Seemed pressing. decrease the blood quality of a citizen use the correct medicine to heal them Good evening, Mr. Goswick. How are you? I'm okay. คราวนี้จะเช็คได้ก็คือต้องกด Do you need R1 any help? I'm afraid I may, sir. I don't mean to be a burden. You are not a burden, sir. Healing you is my responsibility. And you have my gratitude for that. Tell me about yourself, Mr. Goswick. I don't want to talk, Doctor. แย่ละ Why did your mother have you hospitalized here? She seems convinced this is a bad hospital. My mother just wants the best for me. She won't rest while I'm here. She'd go all the way to hell and back to help me. Is your mother bothering you? As your doctor, I can ask her to leave you alone if you would prefer. That's tempting, Doctor. But you have no idea what my mother is capable of. She would tie herself to my bed if you asked her to leave. Pembroke Hospital may look unorthodox, but rest assured you're in good hands here. It's not me you have to convince, Dr. Reed. I'm willing to give you the benefit. It's my mother. I have to go now, sir. But don't hesitate to contact me if you need any help. I'm alright. Don't waste your time with me. โอเคครับก็วันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ยังไงถ้าชอบใจกดไลค์นะครับถ้าชอบใจกดไลค์กด subscribe นะครับฝากแชร์คลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับช่องผมกำลังจะเติบโตเนาะก็ค่อยๆโตไปเรื่อยๆเราจะโตไปพร้อมกันเราจะก้าวไปด้วยกันนะครับโอเคขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ